بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري وجمعنا به بكل أطوارنا وعلى آله وصحبه يا نور ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد. Alhamdulillah, kita panjatkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana Allah senantiasa memberikan kita kesempurnaan nikmat. Harus diyakini oleh setiap hamba Allah yang beriman kepada Allah, apapun yang diberikan oleh Allah itu adalah kesempurnaan untuk kebahagiaannya dunia dan akhirat melalui nikmat-nikmat yang sangat luar biasa diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala agar menyampaikan yang diberikan oleh Allah itu nikmat, menyampaikan kepada seseorang yang paling sempurna yaitu Allah Subhanahu wa taala melalui jalan yang sangat sempurna, yaitu jalan yang dipilih oleh Allah, jalannya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syukur atas nikmat Allah Subhanahu wa taala yang mana Allah masih hendak mendengarkan kita berbagai ilmu-ilmu yang emang bersanad kepada baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita ambil daripada guru-guru kita sampai kepada baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu nikmat terbesar. Banyak orang kada kau mendengarkan ilmu baginda Muhammad. Banyak orang yang kada tahu akhlak baginda Muhammad. Padahal inya umat Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi tugas kita sebagai umat Sayyidina Muhammad yang diberi oleh Allah taala nikmat, mendengarkan apa yang kita dengar daripada guru-guru kita agar bisa menyampaikan kepada umat Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilmu itu sangat penting. Ada lagi yang lebih penting daripada ilmu, yaitu adalah adab, akhlak kita terhadap sesama, akhlak kita terhadap Allah, adab kita terhadap diri kita. Jadi di sini kitab yang dikarang oleh peguruan kita yaitu Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Habib. Beliau ketika itu mungkin umur 16 tahun mengarang kitab inilah, mungkin di bawah lah umur. Lagi anum sedang mengarang kitab ini sudah beliau menjelaskan kayak apa akhlak kita lawan diri kita, akhlak kita lawan makhluknya Allah, akhlak kita lawan Tuhan kita yaitu Allah Subhanahu wa taala. Akhlak kita terhadap Allah Subhanahu wa taala dilajari oleh Sayyidina Muhammad. Akhlak kita terhadap makhluk Allah dilajari oleh Sayyidina Muhammad. Jadi hakikat yang mengajari kita itu adalah Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena sesuatu yang kada didasari dengan akhlak maka kada bakalan bermanfaat. Apapun itulah. Ilmu yang banyak amunnya kada pakai akhlak kada bermanfaat. Harta nang banyak sugih benar orangnya tapi kada berakhlak kada bermanfaat. Popularitas kada pakai akhlak kada bermanfaat. Pangkat di sisi manusia tinggi pangkatnya di sisi manusia tapi kada berakhlak kada bermanfaat. Apapun gawiannya, jadi dokter kah, jadi insinyur kah, jadi gubernur kah, jadi bupati kah, jadi presiden kah, jadi jadi artisnya kah, pokoknya seluruh gawian amun yang kada didasari bahkan menjadi ulamanya pewaris Nabi Muhammad, kada ada istilah pewaris Nabi Muhammad tapi inya jauh daripada akhlak baginda Muhammad. Terputus sanadnya kepada baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nya hebat ke dalam ilmu kedokteran, bagus saja itu dilajari oleh Sayyidina Muhammad di dalam Al-Qur'an. Namun orang itu memahami Al-Qur'an, seluruh ilmu yang ada di muka bumi ini ada di dalam Al-Qur'an. Tapi amunnya sudah menguasai satu ilmu IPA, ilmu kelautan, ilmu pembedahan, ilmu yang ada di janin macam-macam itu sudah ada dijelaskan oleh baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi kada berakhlak baginda Muhammad, inya kada bakalan bisa mantul keberkahan dan keberkahan daripada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa garang jadi harus berakhlak? Karena Sayyidina Muhammad berakhlak.
Amunnya kada berakhlak seperti akhlak baginda Muhammad, biar orangnya alim, biar orangnya pintar, biar orangnya sugih, biar orangnya terkenal, biar orangnya masyhur di kalangan manusia, kada bakalan sempurna dan kada bakalan mulia. Kenapa? Karena inya jauh daripada kemuliaan yang hakiki, yaitu mengumpati akhlak baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, mudah-mudahan anak-anak kita bisa belajar akhlaknya baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan diberikan adab seperti mana adab baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa garang jadi anak zaman wayah ini? Zaman wayah ini pina banyak yang pina hadir majelis kada, tapi bah tu pulang keluyuran, bahnya tuh pulang kada tahu di waktu sembahyang, kada mau wani lawan kuitan, bahnya tuh pulang kada tahu lawan syukur lawan nikmat Allah, kada paham lawan syukur nikmat Allah. Bahnya pulang kada tahu bahwasanya dosa berzina tuh kiranya ketika berzina tuh aja, padahal berpacaran macam-macam tuh berdosa juga itu sebenarnya. Ya, wala taqrabuz zina. Mbahnya tuh pulang kada pernah sehari itu paling kada pernah hanya baca salawat kepada baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa garang inya jauh lawan tempat yang di sana diagungkan baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Seandainya inya umpat hadir di sini mendengarkan sedikit percikan daripada cahaya ilmu baginda Muhammad, pasti akan berubah drastis. Kenapa? Berkat Sayyidina Muhammad. Sekalipun semacam-macamnya juga toh inya pasti kada melupakan jasa Sayyidina Muhammad. Inya pasti berselawat kepada baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu berkat Sayyidina Muhammad luar biasa. Jangan dianggap enteng keberkahan Sayyidina Muhammad. Syukran ya Rasulullah. Sini Jarul Habib Umar Sidin menukil daripada salah satu syair yang syairnya ini dinisbahkan kepada syair Misri, yaitu syair yang dikarang oleh orang Mesir, Muhammad Hafidh Ibrahim Fahmi tungarannya. Jadi Sidin setelah menukil daripada ayat Al-Quran di kitab yang pertama itu, wa man arada al-akhirata wa sa'alaha sa'yaha wa huwa mu'min faulaika kana sa'yuhum mashkura. Imbahnya tuh hanya Sidin menukil perkataan atau menukil syair daripada Muhammad Hafidh Ibrahim Fahmi. Apa aja? La tahsabannal ilma yanfa'u wahdah. Wahai orang-orang, jangan sampai kita itu berprasangka bahwasanya ini ditaukid. Jangan sampai kita tuh berprasangka. Taukid artinya bujur-bujur jangan sampai kita tuh berprasangka bahwasanya ilmu yang kita kaji setiap minggu, setiap setengah bulan, ada yang setiap bulan sekali, yang fa'u wahdahu itu bermanfaat. Inya seorangan aja ilmu. Kada mungkin. Ilmu tuh kada bakalan bermanfaat amunnya seorangan aja. Ya, sandal tuh amunnya sebuting aja kayak apa? Pian berjalan bersandal tapi sebutingannya sandal. Ada mau kalau lah harus dua, harus berpasangan. Pasangannya ilmu supaya sempurna adab. Pasangannya ilmu biar sempurna yaitu adalah adab. Wala tahsabannal ilma yanfa'u wahdahu. Jangan sampai kita itu berprasangka bahwasanya ilmu itu bermanfaat sorangan ajainya, kada. Kayak apa aja alimnya. Pian tahulah iblis lah. Siapa tahu iblis ini? Siapa yang tahu? Tahulah iblis lah. Mengaji tahulah. Tahu kada? Tahu kalau lah iblis nih. Iblis apa? Iblis bang. Takutan beneran ditakuni lah. Patuh di mana aja? Ya. Jadi kada dia yang jawabnya. Iblis bang, yang inya itu kada hendak sujud di hadapan Allah. Alim, tapi adabnya kada lawan Allah. Adabnya kada masih lawan Allah. Adabnya inya kurang inya kada hendak sujud lawan Nabi Allah Adam alaihi salam, padahal di dalam diri Nabi Allah Adam itu ada nur Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, inya kada hendak beradab lawan baginda Muhammad. Inya kada hendak beradab lawan Nabi Allah Adam alaihi salam. Akhirnya apa? Ya kada bermanfaat ilmunya, padahal malaikat-malaikat tuh belajar lawan iblisnya, alim orangnya. Hati-hati biar lawan iblis nih lah. Alim.
Makanya supaya apa ngarannya nih, menangkis kealimannya yang salah nih toh, ayo belajar ilmu. Makanya orang yang kada belajar ilmu tuh nyaman banget, iblis tuh hendak tak sipaknya sudah ya, tak gawilnya sedikit nah sudah yang ada ilmu tuh kayak ngalih bener tuh beribadah rajin bener taknya ujuk merasa himung kena Tuhannya iblis tuh harus bener tuh ada bini ikam tuh melihat tuh aja nyaringnya sedikit ya tak lalu bismillahnya nyaringnya sedikit atau sedikit Jepang tapi situ iblisnya pintar benar ya. Harat kami misalnya bisa bisa pemikiran nih harat misalnya sedikit dia harat ikam pada itu nanti pendapat ikam hebat benar kalau jadi lalu jahat minta puji gini tak nah iblis ini alim orangnya. Nah kayak apa menangkisnya ilmu kada cukup sebuting kada bermanfaat ilmu itu. Kenapa? Karena ta'alim iblis. Kayak apa caranya ini menangkisnya ilmu lawan ilmu nih? Akhlak baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhlak baginda Muhammad. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Orang yang berilmu akan bermanfaat apabila adabnya sekedar apa banyak adabnya sekedar itu juga manfaat ilmunya. Apapun apa nih apa ngarannya nih prestasinya jangan apa ngarannya nih apapun bidangnya bidang di buhan kedokteran cari aja yang paling sukses adalah orang yang paling berakhlak. Di perusahaan buhan pegawai lihat aja yang paling sukses itu orang yang beradab, orang yang beradab adabnya ikhlas tapi nyala ada mencari muhal lawan bos di hadapan bos bina inggih pun di belakang beri muar banar bungul bangsat mau lah itu kan berakhlak kerjanya itu di hadapan bos bina bertunduk-tunduk ya itu pang bedanya antara segan lawan takutan beda kalau mang lah kita tuh menyegani orang lah dasar kita tuh dasar mahajan masya Allah sih takutan kita tuh segan di belakangnya memuji tapi yang punya takutan gara-gara penyanyitan kau orangnya menyumpahi di belakang nyata sudah kada betaha di hadapannya inggih pang wah hatinya itu karas tak hatinya di belakang sudah kadeda orangnya labar nah ya kalau ya nih ya ini nah kayak itu tuh ada bermanfaat kecuali akhlak baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhlak aja pang pulang ada ilmu kurang manfaatnya harus dibunguli orang terus yang ada ilmu harus akhlak lawan ilmu itu penting benar akhlak lawan ilmu itu orangnya beradab benar pian saya beradab benar makanya ada orang kada kenal kita makanan inggih pun beradab benar beradab bawa makanan dibawa makan orangnya kada ilmu nih orangnya kada ilmu kena ikam bayarnya lah aja inggih pun jadi inggih pun aja dibunguli orang dah ini orangnya adabnya bagus bener nih adab orangnya bagus bener adabnya sekalinya apa orang kada ilmu lah ikam hendakkah lebih daripada ini ikam begawilan aku kembegawilan aku inggih pun aja nih sekalinya begawinya membunguli orang tahu kada akhirnya mah tegawi maksiat akhirnya terjerumus ke maksiat jadinya kenapa kadang kada bail ikam yang zaman aku jena ikam kena ikam beri bonus wah riba kada tahu lawan ilmunya orang beradab aja tak inggih pun ya beradab aja tapi kena imbah dibawai orang nangka itu kada tahu hukumnya masuk dalam keriba dibawanya main aplikasi apakah sekalinya apa kenyamanan macam-macam main kena tak inya kada makanya cari kawan dua orang yang bisi sandaran ilmu lawan akhlaknya bagus mencari orang guru kah kita mencari guru kita kita misi guru alhamdulillah guru Al Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid ada salah insyaallah kita mencari guru kayak apa akhlak beliau kayak apa akhlaknya lawan Allah istiqomahnya mahabbahnya lawan baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam kayak apa akhlaknya lawan hamba Allah kayak apa akhlaknya lawan masyaallah dan itu wala tahsabannal ilma yanfa'u wahdahu jangan sampai kita itu berprasangka bahwasanya ilmu itu bermanfaat
sorangan, hal keadaannya itu wahdahu ay wahidan munfaridan, itu hal keadaannya sorangan aja, harus didasari dengan malam yutawwaj rabbuhu bi khalaqi, selama tidak di yutawwaj itu digabungkan, kada digabungkan rabbuhu, ini makna rabbuhu ini ay sahibahu, yang ampun ilmu tadi, sahibul ilm, orang yang bisa ilmu, kada menggabungkan inya itu ilmunya bi khalaqi, dengan akhlaknya baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pedagangnya kada bakalan sukses amunnya kada berakhlak, kada berakhlak, tapi jadi pedagang rangut muha kayak itu kah Nabi Muhammad melajari orang murah senyum, tapi mun nyalon bebinian jangan jual bang lah, bebinian senyum harus handaknya kena kayak apa nggak masku. La ilaha illallah. Orang yang cobalah orang yang berilmu inya itu pandai mengandak akhlak, di mana akhlak itu emang bermanfaat dan akhlak itu akan menjadi fitnah. Makanya tadi harus berakhlak lawan berilmu. Kada mau juga orang itu berakhlak aja, enak tak salah atau berakhlak senyum tahu aja muha bungas, tahu ya bunga sudah di hadapan orang senyum, di hadapan binian senyum, misalnya biniannya sudah berlaki, apa kabar kor ngalih juga. Makanya harus dua, ada mungkin orang yang berakhlak harus berilmu, orang yang berilmu harus berakhlak. Paling kada inya ketujuh hadir di majelis ilmu, sekalipun kada seorang ulama tapi inya ketujuh mendengarkan ilmu, pasti ada juga rem-remnya, atau kena inya dapat teguran daripada gurunya langsung amunnya tersalah. Itu pentingnya bisi guru tuh, di mimpi kah kena atau ada menagur, rasa hati itu rasa kada nyaman, nah itu pengguruan tuh menagur, rasa kada nyaman hati kita tegawi nang kayak ini, nah itu tak ingat tau, oh guruku semalam menyambut kayak ini, nah kada boleh pengenana itu untungnya kenapa garang, karena yang bujur-bujur guru kita itu adalah baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa idza ruzikta khaliqatan mahmudatan, apabila kita itu diberikan Allah taala rajaki yang paling indah itu adalah akhlak mulia. Rezeki yang paling mulia, rezeki yang paling hebat, rezeki yang paling dahsyat, rezeki yang paling bagus di sisi Allah adalah akhlak mulia. Lain duit, lain rumah, lain macam-macam, lain ilmu tanpa adab, lain popularitas, lain juga pulang. Kada, rezeki yang paling mulia dan yang paling dahsyat akhlak mulia. Apa yang dimaksud dengan akhlak mulia? Simpulkan akhlak baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam harus dipahami. Wahai kita yang belajar ilmu baginda Muhammad, rezeki yang paling indah setelah Islam dan kita jadi umat baginda Muhammad, yaitu kita kawa mengkaji ilmu baginda Muhammad dan kita kawa berakhlak baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqad istafaka muqassimul arzaq, maka engkau telah dipilih oleh Allah sebagai orang yang terpilih. Faqad istafaka itu sungguh engkau terpilih yang memilihnya langsung adalah Allah yang memberikan nikmat yang sangat luar biasa. Apa nikmat yang sangat luar biasa tadi? Yaitu berakhlak baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita berataan diberi akhlak baginda Muhammad. Mudah-mudahan kita berataan kawa ma'amalakan apa yang disuruh oleh baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita berataan sekalipun kita banyak dosa, mudah-mudahan sedikit demi sedikit mengenal orang yang kada berdosa, habis dosa kita berataan. Orang yang kada berdosa adalah baginda Muhammad sallallahu alaihi. Pantulan cahaya doa daripada baginda Muhammad. Sayyidina Muhammad itu minta ampun on Allah pian. Rabbi firli wa liwalidayya, Rabbi firli wa Rabbi firli warhamni wa tub alayya. Padahal sidin sudah diampuni oleh Allah taala. Kenapa garang? Itu rahasianya karena kita tenang hendak bertaubat. Kenapa garang terdahulu Sayyidina Muhammad mendoakan kita dan istighfar beliau yang menyeluruh kepada umat beliau. Sidin kada perlu lagi sudah beristighfar padahal, tapi melajari kita tuna jangan sampai kada beristighfar. Pentingnya adab inilah, jadi dahulu itu ada di dalam kitab Qami'ut Tughyan. Kitabnya halus ya, Qami'ut Tughyan.
Itu diriwayatkan bahwasanya di sana ketika itu Sayyidina Ali ini bahancap, Sayyidina Ali bahancap-hancap, hendak mendatangi jamaah di masjidnya Nabawi, hendak berjamaah lawan baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baca hancap terlambat Sayyidina Ali, baca hancap Sayyidina Ali, sakalinya pas di jalan terdapat lawan orang tua, orang tua pada sidin, kada jadi belaju, berjalan di belakang orang tua tadi, berjalan. Singkat cerita, sampai di muka masjid, orang tua kiranya tadi hendak ke masjid juga, orang tua tadi sekalinya kada masuk. Lalu Sayyidina Ali masuk. Yang anehnya ini jadi sahabat, kenapa jadi Nabi Muhammad itu ketika itu pas ruku lawas benar rukunya, sekalinya Nabi Muhammad menghadangi Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Lalu ditakuni, wahai Rasulullah, kenapa jadi pina aneh nih? Sembahyang pina lawas benar ruku. Aku tadi di sini sudah subhanallahil azim, wa bihamdi sudah, dan wiridku sudah juga. Pas aku hendak naik daripada ruku, tuh sayap Jibril menghadang. Tapi jangan ruku dulu, hadangi ani. Lalu Sayyidina Muhammad dipanggil Jibril, Sayyidina Ali, inya kenapa gerang itu Sayyidina Ali hendak umpat berjamaah. Tapi kenapa jadi terlambat Sayyidina Ali? Karena itu adabnya berjalan di belakang orang yang lebih tua. Lalu ditakuni, wahai Ali, ikam tahukah yang ikam dahulu akan tadi, dan ikam dahulu akan dan ikam terlambat itu, yang didahului tadi itu adalah orangnya Nasrani, lain orang Islam. Tapi karena itu adalah adab yang bersambung kepada baginda Muhammad, menghormati orang yang lebih tua, ya sudah, akhirnya Sayyidina Muhammad dan malaikat Jibril hendak melajari sahabat. Itu pentingnya adab. Sekalipun inya beradab lawan orang yang lain daripada Islam atau orang itu adalah Nasrani, berkat adab itu Allah menyuruhna Jibril untuk menghadangi Sayyidina Ali. Itu pentingnya adab adab lawan orang. Ya, mudah-mudahan tersebar adab baginda Muhammad di kampung kita insyaallah lah, dan mudah-mudahan kita berataan mati dalam keadaan yang bagus karena berkat adab kita. Orang yang beradab lawan dirinya, lawan Allah, lawan hamba Allah, itu dijamin insyaallah matinya husnul khatimah. Kenapa garang orang yang beradab tuh biarlah orang yang bagus akhlaknya tuh biar kata banyak beribadah. Siangnya dihitung puasa, malamnya dihitung beribadah semalaman. Tuh orang yang bagus akhlak tuh. Akhlak lawan Allah bagus, akhlak lawan hamba Allah bagus, akhlak lawan ini kayak apa caranya kita belajar, kayak apa garang akhlak nang kayak itu tuh yang melahirkan seakan-akan siangnya berpuasa, seakan-akan malamnya beribadah semalaman suntuk. Nah ini kita kaji sedikit demi sedikit, insyaallah ada manfaatnya insyaallah. Nih alhamdulillah nih ada yang ulang tahun. Siapa yang ulang tahun nih? Yumna, mana Yumnanya? Kita doakan mudah-mudahan jadi hamba Allah Ta'ala yang salihah insyaallah, jadi ahli ilmu dan ahli ibadah, istiqomah dalam berbuat baik, menyenangkan kedua orang tuanya fid dunia wal akhirah, dan yang paling terpenting Yumnanya dan anak-anak kita berataan mudah-mudahan dijauhkan daripada fitnah dunia, dijauhkan daripada fitnah iblis, dijauhkan daripada fitnah zahir dan batin, fitnah yang paling membahayakan itu adalah fitnah ketika inya kada mengenal Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amunnya masih kenal lawan Sayyidina Muhammad, insyaallah aman aja fitnah-fitnah yang ada di dunia. Ya, dan mudah-mudahan panjang umur insyaallah lah, sehat badan insyaallah, dijauhkan daripada mara bahaya insyaallah. Bisa di Nabi Al-Fatihah.